Бу биһиги төрөөбүт нэһилиэкпитигэр элбэх балыктаах күөллэр бааллар. Улахан күөллэр. Курбуһах кырын сыттаах Дириҥ диэн баар, Иччилээх диэн баар, Таампара диэн кэлэр, онтон ити Кыччама баар, онтон бу Сыырдаах күөлэ диэн кэлэр. Бу Сыырдаах күөл наһаа элбэх кистэлэҥ историялардаах. Онуттан олохтоохтор бары иһин истэригэр билэ сылдьар буолуохтаахтар. Төгүстэрбит үһү-таммах курдук, улаханнык ханна да уһуруллубат. Ону мин бэйэм дьонтон истибиппинэн уонна сороҕуттан үксүн харахпынан да көрбүппүттэн олоҕураммын бу эбэ туһунан кылгастык ахтыы оҥоруом этэ. Бастатан туран, бу эбэҕэ 1930 сылларга дылы биир да киһи уоҕа биир да ыал олорботоҕо. Мантан алта, сэттэ, түөрт, саамай үчүгэй үс бытаркылаахха бу нэһилиэк дьонноро үс кыракый бөһүөлэгинэн олорбуттара. Ол саҕана бу эбэҕэ Сэрии иннинэ үс эрэ миэстэҕэ кыһыҥҥы тымныы уруйун саҕана бу илин Сахаараптар диэн ыаллар буруолара ол арҕаа тимир ууһа Сыраайап оҕонньор олорбут сиригэр Уйбануоптар диэн аймахтар төрүттэрэ уонна бу манна Татьяна диэн эмээхсин бу тумулга олорбута. Ити дьон дьон барыта билэр Татыана диэн ким ити Давыдтаах бу манна Арамаан диэн оҕонньор баара ол ийэтэ эмээхсин. Сөп дьэ бу бастатан туран Олох хойуккааҥҥа да, дьэ мин үлэлии кэлэрбэр 78, 89 сылларга дылы ынырык ыраас уулаах этэ. Бу улууска республикаҕа даҕаны ырааһынан биллэр. Ону ааһан эмтээх уулаах сир диэн ааттыыллар этэ урут. Ону да мин ийэм олох нэһилиэк кырдьаҕастарыттан Мин өйдөөх кэпсэппит киһи буолла. Олор дьэ кэпсииллэр этэ. Уонна киэһэ хойут түүн кэлэннэр дьэ ханна баҕарар идэлээх айылҕаттан бэриллибит дьоннор баар буолаллар, оннуктары буланнар, көҥүллэтэннэр Мэҥэттэн, Чурапчыттан, Амматтан тиийэ кэлэннэр уонна бу хоту нэһилиэктэр кэлэннэр Эбэ ортотуттан кини ууну ылан бараллар эбит. Анаан иһиттэргэ куттаҕа эмтиир уулаах диэн наар биллэр этэ. Биһи оҕо диэн наар истэр этибит. Онтон кини үлэһит буолан баран бу эбэ уутун хаста да ыламмыт лаборатория киллэрэммит туохтатар этибит. Анаалысытабыт куоракка Дьокуускайга кэлэрэ. Онно кыра хулуордаах, только иһэргэ көҥүллэнэр. Онон саамай ыраас уулаах диэн билигин даҕаны бу бу кэлин ууга кэллэ, онон төрүт ырааһыран турар кэмэ буолуохтаах билигин. Оннук да буолуон сөп. Манна кыһыннары даҕаны Сайыннары даҕаны эбэ уутунан олорор ыаллар элбэхтэр. Саха ыала күөл уутун мэнэ иһээччитэ суох. Оттон мин бэйэм холобурбун эттэххэ бу эбэ уутун мууһу да уулаан иһэн баран эбэ да уутун буһардаххына биир буолар. Киһи улаханна араарбат. Оннук үтүө уулаада. Дьэ ирбэт тоҥ диэн наука баар эбит. Кылгастык эттэххэ, бу эбэҕэ 73, 75 сыллар диэки чараа үс сыл буотта быһыылаах. Бу эбэ куулатыгар манна лаборатория турбута. Онно мин 74 деген сылларга хабанна управляция диэн үлэтэ сылдьыбыттара, суоттуттан таһааран. Дьэ онон дахайдаа элбэх 70 тахха Биэс ту хас ту уһун автобустаах оччолорго көрдөххө дьэ сүрдээх үчүгэй автобустар кэлэннэр бу тумулунан тахханнар итиннэ биир күнтэн ордук кэриҥэ иккитэ эрэ сылдьыбыттара биирдэ элбэх автобуһунан биирдэ онно дьэ кытайдар дьоппуоннар учуонай буола кэлбит этэ. Дьэ ол кэлиитигэр билэн үлэһин туһунан ахтыбакка да эттэххэ, онно биһи убайбыт Уһук Сэмэнэбис Кыым хаһыакка ол саҕана сылларга матырыйаал суруйан турар. Арааһа оһоллубут дьону кытта көрүстэҕэ буолуо, эбэ иккис түгэҕиттэн күөх материал ылбыттар үһү диэн. Уонна ити манна ол туох бадалаастар буотахха сылдьыбыттара, бадалаасниктар. Икки-үс сылы быһа этэ кырыналлар этэ уонна ол онно эбэ ортотугар ыраах киһи бинокулунан көрөр сиригэр улахан болуот турбут этэ. Ол болуоттан ити андыга сылдьар дьоннор көрөллөр оттон атын ким чугаһаппаттар. Но тыынан көрдөхтөрүнэ эҥин араас өҥнөөх кыһыл күөх провод буҕаллара түһэрэ уонна. Эт ол иһин манна лабораторияларыгар үлэһиттээхтэр. Эт уонна саас аайы хаһыа да буолан таххаллар этэ. Дьон таххар. Ону биһи ол онно сылдьаммыт, оо онон быһа килиэ ыла таххаларын син көрсөн аҕыйах тылы бырахсан кэпсэтэр этим кэлэн баран туох сыаллаах манна кэлэн олороллорун туһунан араа билбэттэр да быһыылаах телевизор ону ону ыйытар эппэттэр эппэттэр этэ ону уопсайынан билигин үчүгэйдик билиэн баҕалаах дьон баар буоллаххытына биһиги Дьокуускай куоракка Дайыла Бүөтүр Ньукулаайабыс холкуосун үстэн сиэнэ уол баар Бүөтүр Бүөтүрүбүс диэн. Ол ирбэт тоҥҥо наука үлэһитэ. Онон бу эбэни айас лаппа билэр буолуохтаах. Ол онтон үчүгэйдик ыйыталаһыа этигит. Аны дьэ мин бу эбэни тугун эһиэхэ этиим. Кыһын сир аайы уох, сир аайы баар Бу эбэ кыһын ахсынньы тохсунньуга тоҥмот сирдээх. Эттэ дьэ биһи оҕо сылдьабыт ону элбэхтэ көрөн ол архаа бөҕө ыраах мантан үс аҥаар игин биэрэстэһэр буолуо. Ол уһугар туохтуур уонча иһиггэ сороҕо сорох уон сорох 12 игин бу мииннээн үрдүк эбэтэр киһи уунан тиийэ тиийбэт улахан төгүрүк остуол саҕа чэ төгүрүк остуол сирэйин саҕа аһаҕастар баар буолар Олон буурдук үөһэ хаар турбалар үөскүүллэр. Ол турбалары саас итийбитин кэннэ оскуола оҕолоро хаалынан түннүрэн анньан кэбиһэр. Оччоҕуна киһи хараҕа киирэр кини манна ойбон дьэрэбис гына түһээччи. Дьону тугун билбэппит, ол туох эбитэ буоллар. Аны мин отто бөҕө диэһингэ манна Арыылаахха мантан балтараа көстөөһүгэ үөрэнэ сылдьытым үс сыл. Ол онно эмиэ көрөн турабын. Бу эбэ кинигэ таххар курдук эмиэ тоҥмот сир баар. Оруобуна оннук, үс маас. Онтон кэнники истэбин, эдии дуола кэлэ сылдьыбыта. Син элбэх дьонтон истэн ыла кимиэхэ да эппэт. Эдии дуола кэлэ сылдьан Бу эбэ алларынан өрүскэ тиийэ бу манна соҕуруу баар күөллэри сибээстээх диэн эппитэ. Ону чопчу Дахабантан бэйэтин курдук балыктаах диэн улахан күөл баар эбит диэбитэ. Дьоннум олорунолор истэн бараммын ол биһи оруобуна оннук таххар, оруобуна сыыра маннык дайды баар. Оттебе уонна күөл өлүккэрдигэр. Онон аны туоҕа ити бу манна дүөдэлэр бааллар иннэ. Бу эбэ уута аччаата уулара аччаан хаалар. Эптэ. Бу уу кэллэҕинэ ити үҥкүрү көөкүп була бэҕэ. Уута элбээн турар. Бу маны уурабына араас сахалыы токолоох эттээн буолуон сөп. Сөп. Эбэҕэ уонна улахан томмот миэстэлэри хайатыгар хас да сиргэ маны үс-түөрт сиргэ гилээнсилэр диэн ааттыыллар. Ону туохтуу этэллэрэ уонна сиэкилэ этэ. Уонна сиэкилэ курдук алдьархай киэн кини сыыранна киирдэххинэ кыайан тахсыбаккын. Муус барыта бүппэт, итиннэ туох да ырааппыт. Бурдук иһиннэн түһэн иһэр, ол хайатын туга эмиэ манан таккыйа оторо. Бу манна барыта муус олох килиэ сытар. Ирбэт тоҥ. Бу сиртэн чугас онтуйгут. Аны оннук гынан сэлэр бу мантан түөрт биэрэстэлээх ата кыччымаҕа эмиэ бааллар. Кыччымаҕа элбэх. Олох сайын көрдөххүнэ. Урут хаптаҕастыыр этилэр, билигин куттанан ким да сылдьыбат. Ону холу эбэ кырыыта киирдэххинэ уутун аага туран маннык кыайан таххыбаккын чэ сахалыыта. Онон дьэ хаптаҕастаах саҕа онтон мантыга дьону сэрэтии баа буолабыт, онно барыман диye. Онон эбэҕэ дьэ ити тоҥмот сирэ аллараа өттүгэр күөллээх дииллэр, ону көрбүт суох, үөрэтэ сылдьыбыт дьон билэллэр, ол дьэ научнай үлэһиппит Бүөбүтүлүс примерно билэр буолуохтаах, үөрэтэ киһи Итигирдитэ бу дүлүҥэ 20 миэтэрэ, 18, сорох сиринэн 20. Дьэ оннук дүлүҥ сиргэ эптэ. Уолбут кэмигэр бу тумустан ол арыы көрсө этэ. Ол тумуска күөх дылы хаалан таккыаххын сөп. Иннэ кырдаллаах. Бу манан харбаан ол дьэ баран иһэннэр туран кэбиһэллэр. Оскуола оҕолоро манна Уйбануоптар футболист уолаттар куоракка бааллар Покровскайга бааллар. Хаванна түһэн бараннар ол томторго таххаллар этэ. Биһи уолаттар манна оскуола оҕолоро. Куттанаммыт биирдэ түбэһэн бараммыт Айда Валерий Иванович бу мантан тыылаах уолаттары ыытар батыһыннарбыппыт. Бэйэбит массыынам уруна тоһуйбуппут, таххан кэлбиттэрэ да. Биирдэрэ кыра оҕото уолата, иккитэ улахан оҕото оҕо. Алдьархай харбыыллар эбит. Это уонна сайын манна кыргыттар эн билэттээн боолу Интерна Гаврильевна уонна Колодезникова Ньукууска кыыһа оскуолаҕа сылдьаннар ол онтон түһэн баран манна чугаһаан иһэн төннөллөр Харбаа. Коронну ууһут дьоннор бааллар буолар. Манна Кучерус Дьөгүөр диэн киһи баара. Табахтаах киирэ баттаара уонна ол онно олох буруо буолан оҥорор. Буруолу ыытабыт. Ону биэс батта көрөбүт. Киирэ. Табахтаан тахха. Ону эбэ барахсан дьэ итиитик дьоннор иһин үөскэтэ ууһут дьонно. Оттон Хойоо диэн киһи этэ да барыман Ол талах арыыны бөбөнү манан ол онно түһэн чом гынан баран бу нөҥүө өттө таххан сууна сылдьар. Талах арыыга мен талах арыы ол бэлэс көстөр. Ол бэлэскэ дьахха улахан уу баар. Эт. Ол ону олох онно харбаан эрдэммэт түһэ алан баран нөҥүө өттө таххан биирдэ кэлэр. Хаамабын диир үһү. Көр оннук дьон хойоо диэн. Улуу сэрииһит сэрии бүтэрэ. Дьэ онон кэлин бу бөһүөлэк 46 сылтан тутуллубута, ону дьэ кэпсиэҕим салгыы. Бу эбэ дьон-сэргэ түмсэ илигинэ Сэһэн Ардьакы сылдьыытын туһунан номох баар. Бороҕон улууһа тэриллибитин кэннэ 1805 сылдьыки буолуо бука улуус кулубата кэрийэр буолла улууһун. Онно кэлэ сылдьан кыыс хаҥаны көрөр, онтон тойон мүрүө киирэр. Элбэх ыалдьыттардаах аттаах сылдьар дьоннор олор. Ол кэлэн Дьаам суола ол арҕаа уһугунан ааһар. Онно олорон сынньанан барбыт. Ол олорон оҕонньор эппит эбит, бу чуумпу олус кэрэ көстүүлээх күөл эбит, бу ыырдаах күөлгүтүгэр кэнэҕэскитин кэнэҕэски дьон буола мустуо, сүөһү ас бөҕө дэлэйиэ, бу эбэҕэ уутун Бу чугас эргиннэ кыһыл көмүс чаасыны үллэстэн иһиэххит. Оннук үтүө дайды диэбитэ үһү. Ол аата бөлөһүө оҕонньор манна киһи сүүйэлбэхтээҕин, бөһүлэ буолуохтааҕын бу күөл республика тиийэ биллиэхтээҕин өтө көрөр эбит. Кини итинник дьарыктаах бөлөһүө оҕонньор. Ханна да сырыттаҕына эппит сирэ элбэх бөрө буолбатах. Отунан-маһынан Өттө барытын көрөн, бөлөһөктөн этэр идэлээх эбитэ үһү. Ол туһунан бэчээккэ хаста таххан турар.